Burada 3 tane yetim bir ailemiz var. Sobası, buzdolabı yok. Bildiğimiz kadarıyla tabi yakacak kömürü de yok. Buraya genelde kömür ve odun koyduğunu söylemişlerdi. Onun için geldik. Sadece bugün ona kömür ve odun ve buzdolabı ayarlayacağımızı söylemek için ve çocuklara da biraz çikolata aldık. Onları ikram edeceğim. Ondan sonra ben arabamı çalıştırıp gerekli yerlere müracaat ederek ödemelerini yaparak bugün bu ihtiyaçlarını karşılanmasını sağlayacağım inşallah. Burada videoyu durduruyorum. Çünkü biraz işler uzun sürecek galiba. Kapıyı açmaları. Selamünaleyküm. Buyurun. Buzdolabı ve çamaşır buzdolabı yok değil mi? Evet. Soba yok. Evet. Ondan sonra kömür yok. Yok. Evet. Değil mi? Tamam. İnşallah bugün onları alacağız. Şimdi ben yani çarşıya gidiyorum. Onların parasını vereceğim. Bugün gelecekler inşallah. Tamam? Ne zaman? Bugün eleyemem. Yani ama saat bilmiyorum. Belki yani 1 saat, 2 saat sonra inşallah. Tamam? Şimdi ben gidiyorum çarşıya onları almaya inşallah. Tamam? Buzdolabımızı aldık. Arkadaş her ne kadar 500 lira diye ısrar etse de Allah razı olsun 400 liraya dolabı verdi. Biraz çorbada bizim de tuzumuz olsun dedi. Şimdi dolabımızı arabamıza yüklüyoruz. İyisi olsun, garipler uğraşmasın diye boş marka aldık. Abimiz de sağ olsun 2-3 ay içerisinde sıkıntı çıkarsa elimizden geleni yaparız dedi. Böyle insanlar olduğu sürece bizim de iyilik yapmamız daha kolay olacak. Abi kulpları yukarı mı alsaydık? Nasıl olsaydı? Yok abi bu şekilde doğru da. Ya buraya beraber tutunca. Siz ikiniz oradan bir kaldırın abiyle. Abi Evet. sen de oraya bir yer atsana. Şimdi durduruyoruz. Evet. Dolabımızı aldık. Akşam namazı dokundu. Şimdi tek başımayım. Nasıl bırakacağım bilmiyorum. Dolabımız da arkada yatıyor. Burada işte Allah'ın yardımı ve toplumumuzun da biraz İslam olması hasebiyle yardımseverliğin de öne çıkmasıyla birader bir el atar mısın usulüyle dolabı ailemize teslim edeceğiz. Ondan sonra da diğer dolap aldık. Ondan sonra da soba ve kömürleri ayarlayıp odunu da ayarlayıp ondan sonra inşallah ailemizin ihtiyaçlarını acilen tedarik etmiş olup elimizde de bir miktar sağ olsun takipçilerimizin duyarlılığıyla birkaç mesaj atmıştık. Kışlık kıyafet lazım ve yaş gruplarıyla beraber. Onlar da bize bunları temin ettiler sağ olsun. 2-3 ailemize de kışlıklarını verip ondan sonra bu akşam inşallah kafamızı en azından biraz daha olsun rahat yastığa koyacağız inşallah.